Tizinthu teni tomwe mkazi amatifuna koma amachita manyazi kunena kapena kupempha olomwina kukanika kumene kuti atero. Zinthu zimene zili suti nzikulu ye. Sukuti iyeyo amafuna ndege kapena kuti mugulire chimanshoni kapena kuti mukangulire leki Malawi yonse. Ayi, timakhala tizinthu tating'ono kwambiri komano tizinthu tomwe tili ndi tanthauzo lake ndithu. Ndi tima meaningful needs tomwe timampangisa mzimayiyo kuti azimva kuti mwamuna wanga amandikonda. Komanso azimva kuti alimtika, alinkati yet, azimva security kuti ali secure, ndokhazikika, ali stable, komanso ali appreciated kuti amayamikiridwa ndi mwamuna wake. Andi tizinthu tumene titi ndi tomwe timalimbikisa banja lija tsiku ndi tsiku. Kachinthu koyambirira kamene mkazi amakafuna koma amachita manyazi, feeling valued and noticed. Mkazi kukufira kuti mwamuna wanga amandipanga value, kuyamikiridwa tizinthu ting'ono. Mkazi amagwira ntchito yayikulu pa khomo paja. Kaya ndikusuka mbale, kaya ndikusesa, kulera ana, kukutumikirani ngati abambo inuyo, kukusitirani, kukuphikirani. Kodi mmamuyamikira tizinthu tumene toto? Mmapanga notice zimene amapanga pa nyumba, kaya ndikuntchito, kapena mbanja mwanu. Mawu asimple achongonena kuti zikomo amatanthauza chachikulu kwambiri kwa mzimayi uja. Zimaonetsera poyera kuti ndiye kuti mukupanga acknowledge ntchito imene iyeyo amagwira. Andi zimampasa mangolomera kuti mawu anso agwire ntchito imene ija. Andi zizi zimampangisa iyeyo kuti azizimva kuti ndimaonedwa, right? Olo zimene ndimazipanga zija amuna anga amaziona, right? Ndipo samaziderera, right? Kunena mawu onena kuti zikomo kapena kuti mzimayi kufeel valued ndi kachinthu kakang'ono koma kofunikira kwambiri kamene mzimayi wina aliyense ndi khumbo lake. Kachinthu kachiwiri kamene mzimayi amakafuna koma amachita manyazi, emotional reassurance. Mzimayi amafuna kumamuwuza kuti ndimakukonda, ndimakusowa. Mawu, ma actions amene akupanga affirm love. Mzimayi amafuna kuti muzimuwuza kuti inuyo mmankonda, kumpanga reassure nthawi zimene zinthu zisakumuyendera bwino olo pamene zinthu mbanja zisakuyenda bwino. Kumamuwuza mzimayiyo kuti inuyo mumamkonda or you are proud of her. Mzimayi amafuna zinthu ngati zimenezo. Kachinthu ka number 3 kamene mzimayi amakafuna kwa amachita manyazi kunena or kupempha, consistent attention. Mzimayi wina aliyense amafuna attention yochokera kwa mwamuna consistently. Chifukwa izizi zimampangisa kuti iye azizimva kuti ndiye kuti iyeyo ndi priority kwa inuyo. Kumfunsa kuti tsiku lake linali bwanji, kumumvera zimene iye afuna anene with focus and interest. Osati kumumvera muli pa phone kapena muli pa TV, koma ndithu kumpasa quality time, kumuyang'ana ndi kumpasa attention kuti muli ndithu ndi interest wa zimene iye akunena. Mzimayi wina aliyense amafuna mutamampanga check regularly, kumuyimbirako ka phone randomly, ndafuna kungokuyimbirana akazanga ndimve kuti muli bwanji, mukupanga chiyani ndi zina zotero. Ngakhale muti zinthu tumene in small ways mkazi amapanga appreciate. Kachinthu kena kamene mkazi amakafuna koma amachita manyazi kupempha olomwina kukanika kumene, affection without agenda. Chikondi chopanda agenda, ma strings attached. Mkazi amafuna ndithu genuine physical closeness. Ukhale naye so close, and closeness yo ikhale ya genuine. Osati foti mukufuna zina zake kapena mufuna thupi lake pa nthawi imene. Mkazi amafuna timahagi, mkazi amafuna kumugwira pa mkono, mkazi amafuna timacuddles, mkazi amafuna tima gentle touches, kumugwira ndithu gently, kumugwira mkhosi. Osati zingothera kukhalira malo amodzi ayi, komano nthawi zina kungotero basi without any agenda. Kumuonesera chikondi just for connection. Chinthu cha number 5 chimene chili chaching'ono chimene mkazi amachita manyazi koma akuchifuna ndithu, respect for her opinions. Kulemekeza maganizo ake, valuing her voice, kupanga value mawu ake zimene iye akunena. Fuka amuna ambiri timadera akazi awo nganduze chani ndiwe mkazi ndi wopanda ntchito. Mkazi amafuna muti amampanga value, kumulemekeza, kumumvesera iyeyo ngakhale mutakhala zoti mwasemphana chichewa or makangana. Kupanga consider ma ideas ake, kuwatenga ndithu seriously. Mkazi wina aliyense amafuna ndithu zimene akunena mwamuna ake atamazitenga serious. Osangomudula mawu, osati kungompanga dismiss. Mkazi wina aliyense amasangalatsidwa nazo. Chinthu cha number 6 chimene mkazi amachifuna koma amachita manyazi kupempha, acts of thoughtfulness. Kumuganizira ndithu. Kumuganizira kwake kotani? Love shown through actions. Chikondi choonesera kudzera mu zimene iniyo mmapanga. Chifukwa pala amuna ena amanena zina zopanga zili zina, koma mkazi amafuna kuti zonsezo zifanane.
nthawi zina kumuthandiza kuti ntchito tapakhomo kutsuka mbale ngakhale suti iye wakupemphani kuti ineyo mutero. Mkazi wina aliyense amafuna ineyo mutamakumbukira madate amene alofunikira kwambiri m'banja mwanumo. Mkazi wina aliyense amafuna tima surprises ting'ono zimene zija kwa iyeyo zimaonetsera kuti mmanganizira ngakhale kali kaswiti kenikenika kumugulira ndi kukampasa iyeyo amanyadira osati mzingo wagulira ana iyeyo ayi amadabwanso kuti kodi anawa ndi amene alofunikira kwambiri ine ayi. Chinthu cha namba 7 emotional safety. Kazi kachinthu kena kamene amakafuna kwambiri ndiko kukhala safe emotionally, a safe space to be herself, kuti azizimva kuti ineyo ndine mkazi ndine mzimayi ndithu wa pa nyumba pano, allowing her to express, kumulola mzimayiyo kuti azipanga express ma feelings ake zimene akumva popanda kumangika freely, osampanga judge, osampanga mock or osamutukwana, osati kumudzudzula mwa harsh, kumpanga support even in vulnerable moments. Mkazi wina aliyense amafuna zimezi zitamachitika kwa iyeyo. Kachinthu kena kamene mkazi amakafuna kumano nkumachita manyazi kuti anene ndiko shared responsibility. Mkazi tu amafuna ndi mwamuna wake patakhala partnership yabwino ija kumamvana wina anena izi wina anena izi, mugwisa ntchito izi osati chilichonse izingokhala under pressure. Kumapanga share ndithu nyumba ija, ma duties apakhomo pacho kumapanga share limodzi, ma responsibilities zonse kumapangira limodzi, osati kungosiya zonse m'mashoda za mkazi, china chilichonse chikhale udindo wa mkaziyo. Mkazi nthawi zambiri safuna kutero. Chinthu cha namba 9 loyalty and trust. Kachinthu kena kamene mkazi amakafuna koma amachita manyazi kupempha olo kukanika kumene kuti anene ndiko kukhala loyal, okhulupirika, komanso kukhala trust, komanso kukhulupirirana m'banjamo. Ndiye izi amazifuna motani, amafuna kuti mawu anu akhale consistent, komanso zochita zanu zisakhale zosintha-sintha, mukhale munthu amene mulosunga zimene mmalonjeza, keeping promises, amene mumayima by her, standing by her and supporting her, mumampanga support mkaziyo. Mapanga avoid kumabisa zina zake, osati phone ma password kaya zina zake samazidziwa uri mupanga chani sakudziwa. Mkazi nayeso amafuna atamadziwa zimene zozo, and mkazi safuna chikhalidwe china chilichonse chomwe chingapange break trust pakati panu. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira kwambiri chimene mkazi amachifuna koma amachita manyazi kuti anene ola kupempheni ndicho genuine admiration, kumusirira ndithu mkaziyo. Mkazi azimva kuti inuyo mmankonda olo mmamsirira, mmampanga value. So kwa inuyo kuzikhala ma sincere and regular compliments, kumuyamikira kwa nthawi ndi nthawi, komanso kumuyamikira koona. Favalena amati kumuyamikira komano akunama, kukhala anthu omuthokoza mmene iyeyo alili andi pa zimene iyeyo amapanga ngati mkazi pakhomopo, kukhala munthu wapanga express pride, kunyadira ngati wabweretsa zinthu zachilendo, wapitako wakaphuza recipe yakaphikidwe kazakudya zina zake wazibweretsa pa tebulo, muonetsereni kuti mwanyadira zimene zichi, you are proud of her growth, osati kumangodikirira ma special occasions kuti mpange a film komano nthawi zina zili zonse. Ndi mwachidule video ya lero tipange summarize unena kuti nthawi zambiri zimene mzimayi amafuna kuti inuyo ngati mwamuna muzimuchitira ndiko kumuyamikira, komanso muzimpasa attention, komanso muzimkonda affection, komanso muzimulemekeza respect, komanso muzimpasa security. Nkhani yake sukuti ndi ma grand gestures yani kuti mugulire chimphaso chachikulu ayi, komano amafuna zinthu zomwe tita ting'ono, komanso ma actions amene ali osasintha-sintha, chifukwa ma daily efforts amene wawo amapanga build connection, komanso amapanga build kukhulupirirana m'banja, komanso amapanga build deep emotional intimacy. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.